Вот она партия балдар мен же. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біздің қатты тәтті заведениеміздің ең үлкен және ең ерекше нүктесі ашылып жатыр. Енді бұл біздің қара шаңырағымыз болады, Құдай қаласа. Бүгін ресми ашылуы. Дайындықты сіздерге көрсетейін, жүріңіздер. Достарымызды шақырып қойдық. Дайындық өте на высшем уровне, короче. Барлық персонал, барлығы дайын. Бізде қазір жаңа менюлер. Біз қазір тек қана анандай кондитер. Ассаламу алейкум. И скоро үйленем дейтін ауыл. Қашан февральда ма? Айтшы деймін осы жерде бәріне. Қыздардан бір короче, қазір андай открытие жасайын деп отыр. Кейін біз бәріміз тоңып тұрып мына жақта далада. Қайсар маған да тұрса кімсің ба? Тек Нұрдәулетке әкелмеймін. Жанже, қара шаңырағымыздың бүгін құтты болсын, құтты болсын. But the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow. Қатты-тәтті, әлемдегі ең үлкен шеттерге мыңдаған әлемнің әрбір қаласында ашылсын деп. Короче, яқта екі группа жарып жатыр. Баха, Пупер мен Хан, Нұрдәулет пен Садыр. Каково голосуешь? Посмотри на камеру. Маньякна. Ева, Хаза, маньякна. Она вроде тек Садыр отчерпала. Ой, ну. Я, о. Ой. Дорос. Давай, сен лучше ход. Деген қазір көреміз кеттік. Ой, браво! Аплодисменты!